Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr-aq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr-aq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr-aq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr-aq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, jaceuq ghae ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirnan maeq-eu Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu saqlaq-euq garkawv hawr-eu, Kalizaq armur-euq garkawv deuq maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeqtawq ma. Mirtsaq heu khoertav Kalizaq armur bae-eu ghaq aqsur ghaq-a. Miqyaer mae. Miqyaer mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq tiqpav na deuq-anr kurdov-awr, Miqyaer aqyawf nae noeqtmq-eu jeq byanlarni, Yeqsur-euq dordar gharduq mirtsaq khoertav bijav-eu Kalizaq armur pyeuf-eu mae. Teumirnae, Kalizaq armur-aq, Yeqsur-euq dordar gharduq gar yamr mae. Teumirnae, saflar paw yahuiq yamanr lar mae. Saflar paw huiqlar manrlar nyani, ghaqkhaer deuq nae mr-euq gar haw-awr yajawr geuf mae. Ghaqkhaer sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 41 khawr 47, yawhuiq 2 yawnyir 41 khawr 47-anr keuvni hawsher. Kalizaq armur huiqlar-euq nga laer aqdui siqnya ni, heugar 10 jeq maqteq ni aertaq-eu gar yamawr-eu ma. Heu ngae nan ghaqkhaer deuq uiqlar taq-euq tsawrhaq armaf mafma-anr maeqnaeq ngae, tsawrhaq 3000 ghaq Kali-anr janlar-awr, ircuf shawr-awr, aqyawfmaf-euq armaf-anr gawqler-eu mae. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, ghaqkhaer deuq nae maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq narhaq-eu uqtaf, tiq ghaq tirghaq cawqcawq-eu mae. Aqyawfmaf dzaqtaf dawrtaf-eu uqtaf, guiqlanq shartaf-euq mae. Aqyawfmaf aqmyanluf khoerdeuq janrluf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf zanqler-awr guv-eu mae. Ghaqkhaer deuq khavjeq-aer ghae-eu deuq khawr-eu, bisiq bimawr-eu deuq ghawqmya jeq mrdov laf-euq mae. Kali-anr kharjan lar-euq tsawrhaq deuq dawqtawvluf, tiq maf tiq mur taef-aer mur-awr, myawq dawqtawvluf nawq-eu ngaq-eu laer maqtser pav maqbir pav ni tiqkawv lof-aer ymq-euq mae. Aqyawfmaf yawqha-euq myawq deuq anq-awr, loq-eu tsawrhaq-anr loq-eu lof-aer birnaeq-eu mae. Aqyawfmaf yawqnan navluf tiqkawv lof-aer uqduq tanqnymr nymrma-anr davler-eu uqtaf, aqyawfmaf tiqkawv lof-aer yawqha-euq nymr-anr dzaqtaf dawrtaf dawrtaf-aer laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer Miqyaer-anr jaceuq-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf aqyawfmaf-anr nuima tsaq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae kakhof-eu tsawrhaq-anr aqyawf yawqnan navluf aqyawfmaf-euq armur-anr bigawq ler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, armur khoermur armaf heumaf, Miqyaer nae kurdov taq-euq mirtsaq khoertav-euq Kalizaq armur yawbae mur pyeuf mae. Nymq-mr jawr-eu Kalizaq armaf armur deuq pyeuf dzeur yaf-euq Kalizaq teumur lof-aer pyeufnya lawnmr-aq, huiqlar manrlar-eu Kalizaq armur lof-aer dur taef-a. Teumirnae, aqdui huiqlar manrlar-euq Kalizaq armur laer sawr nyani aqjox-aer yamr ta. Kalizaq deuq jeqhuq yabi huiqlar mae. Kalizaq deuq jeqhuq maqhuiqlar gar-aq, Kalizaq armur maqhuiqlar nya-a. Yawjeq majeq aerngae, lawrbaq lawrma nuibaq paw aqdui caevler mawf ngae, lawrjmr jeqhuq maqtsof-eu gar-aq, nuima keuv khawf aqjox-aer caevler nya nmr. Nawr khoerbaq heubaq-anr ir ir lar lar-aer yagar gar caev mawf nar, lawrjmr jeqhuq tsofcaev nar maqsaq-ar. Kalizaq deuq teugar dur mae. Armur huiqlarni yamr-eu gar-aq, Kalizaq deuq jeqhuq yahuiqlar mae. Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq saflar paw ghaqkhav lar nar, armur huiqlar-eu maqsaq-ar. Huiqlar-euq Kalizaq aqdui Kali-anr jan-eu jeq-anr maqaer, Jarlif lafkhoer anr-eu garkawv deuq-anr maqaer, narhaq ngae, ngaeqkhof aerkhof nya mae. Aerkhawf, saqlaq ghawqmya ghaq Jarlif gui nya khawf, Miqyaer garkawv maqsiq nya, maqghov shaw nya-eu saqlaq ghawqmya ghaq, saflar paw-eu ghaq tiqtiv gar teq le-eu mirnae, nuibaq paw caevler mawf khawf, lawrjmr maqjav-aer maqcaevler nyani saqluf gar dur-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq tiqpav na deuq, nawr shir nar, mq khoertav mar mar ni yajawr ler ma laer aercaev peuq ma lor laer narhaq ngae, maqaer khof nya-eu Kalizaq yawmyaq jawr nga siq, saqlaq deuq ghae par jawr nga siq, Jarlif taef-aer gui nya-awr, Yawsanrkhof maqsiq duq maqghov shaw duq-eu tsawrhaq teulof-aer pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, myavbaef cawqcawq myavbaef-anr garma aq jov-aer toeqmaeq nya nmr laer aer-eu mae. Teumirnae, Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu laer aer-eu jeq-aq, Kalizaq deuq jeqhuq maqhuiqlar nar, armur maqhuiqlar nya. Kalizaq geuf-awr ircuf shawr-euq tsawrhaq tiqpav na deuq-anr narhaq ngae, nawr ircuf shawr-euq aqjeq mirnae aq jov-aer noeq-awr, aq jov-aer shawr te laer narhaq hawngae, aqcawq shawr nga laer shawr-euq taef ma. Maqngeur nar, saqlaq shawr laer khaer-eu mirnae shawr-euq taef ma. Maqngeur nar, nyirpaq savma ga ga-aer maqshaq coer nya laer, nyirpaq ga-eu bibyov-ir ni, jawrshar bidov larni shawr-euq taef ma laer aer-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teulof-aer ghae-eu Kalizaq deuq-anr hawngae, aq jov-aer arbar mawrlar nya. Kalizaq pyeufluf ma laer aer-eu khawf, yanr tawqluf-eu taef-aer durler-eu mae. Tsawrhaqzaq yanr tiq yanr tawq nar, jir taef-a laer noeq-awr jawrluf-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu nga siq. Heulof-aer ghae-eu Kalizaq armur lafkhoer jawr-eu tsawrhaq myaq nar, Kalizaq armur ghae khoernavni maqngeur nar, maqhuiq maqmanr lar nya. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui Kalizaq jan-eu yawawq awq laer ghae-eu garkawv heu maqghov shaw nya-awr, maqaer khof nya khoerkeuvni, saflar paw aqcoer dawryaq lof-aer, yaqyaq nanq lof-aer pyeufluf-a siq laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 5 yawnyir 13, yawhuiq 5 yawnyir 13-anr hawsher, aqcoer dawryaq yawqghaq navluf yaq mirnae, yawtsaq yawdawr jeq-anr maqsiq nya. Jar yawyaer yawghanr-aq, huiqlar-euq tsawrhaq deuq-euq gharduq mae. Aqyawfmaf siqnya lar mawrnya larni ghawqmya pov yadzaw-euq mae. Khoermirnae, yawmuiq jeq khawr-eu maqmuiq-eu jeq-anr tserpav nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqjeq mirnae Kalizaq deuq maqaer khofnya ta hawr laer narhaq nar, maqsiq nya nya ler laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae maqsiq nya nya laer par narhaq nar, saqlaq maqmaeqnaeq laf-eu beu tawr laer aer-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, myavbaef cawqcawq myavbaef-anr garma maqsheuq maeqnaeq nya-a laer aertaq-euq tsaq mae. Sheuqghae-eu saqlaq ghaq myavbaef baef nar, maeqnan caw tae-eu deuq ngar dzaeq baef caev taq-eu gar dur-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawqha-euq Kalizaq armur-anr cu nya-eu laer aer-eu-aq, loq-eu jeq aqcawq-anr maqshar ni maqngeur nar, arcuiv navnav taef-aer shar-awr, yawqha-euq Kalizaq armur taef-aer Jarlif jawr nya, uqduq tanqnymr tsov nya, bawq-iq janr nya, loq-eu jeq janrnya yeurnya-awr, saqlaq hawr-eu yawfjir-anr cu nya gar aermawf-eu mae. Uqshoe aer dzeur yaq-euq naqba tif-anr danq baetaq-euq Kalizaq armur-aq, nyiq tiv heu tiv-anr maqlar keuv nya. Aqjeq mirnae aernar, yawqha-euq saqlaq-anr yawqha cu nya-eu-aq, Kalizaq armur-euq tserbymr tiqbymr-anr yaghoe mae. Kalizaq deuq tserbymr tiqbymr Miqyaer-anr bifkhof naeq damq khof naeq-eu maqghov shaw-aer maqjan-eu uqtaf, Miqyaer-euq dawq-anr maqnar hageuf nar, tserbymr tiqbymr mr-eu maqjav gar saqlaq-anr aqjeq bif-awr cu nya nmr. Heu mae. Heumyav ni-euq lafkhoer nae yawqjeq navluf-eu garkawv uqdzan-aq, saqlaq hawr-eu saqlaq-euq yawfjir-anr Kalizaq armur deuq maqcu nya-eu mirnae, saqlaq ghae yawqjeq yawq-eu gar parya mr dzaq-eu mae. Myawqyar mr dzaq khawf dawr-eu lor, jeqgaf jeqkar ghae-eu lor, gaqja mr dzaq-eu lor laer yawmyaq jeq mrluf-eu mae. Saqlaq bigeuf-eu khawf, Kalizaq armur tiqbyan ni maqcu nya-eu mirnae, yawqjeq yawq bimr dzaq-euq teu iqbax nga laer aer-eu maqngeur de. Aerkhawf, saqlaq tiq ghaq Miqyaer gar khawf mr, yawqjeq yawq khawf mr laer ghae-eu nar, khavbaev yawkhan pyeuf-awr maqghaqler gar yayan-euq mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 24, yawhuiq 6 yawnyir 24-anr hawsher. Aqdui-anr ghaq aq jov-aer bifnaeq laf-eu nga. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Tiq ghaq-anr muir nar, tiq ghaq-anr gaq-euq mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav khawr-eu pyurshuir-euq zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tov-aer mar-iq sheuqghae-eu saqlaq-anr Kalizaq armur tiqlof maqcu nya-aer, saqlaq ghaq jeqgaq jeqka bimr nar tsaq-eu jeq nga lor. Jarlif lafkhoer aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav khawr-eu pyurshuir-euq zaqkhav, nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq armur huiqlar manrlar-eu garma, Kalizaq deuq jeqhuq ghaqkhav lar-awr nae maqngeur nar, armur huiqlar-eu garma maqdanr-a. Sharnoeq sher, saqlaq tiq ghaq nyiq ghaq-euq zaqkhav bigeuf nar, pyur pov gar khawf yalaejae, myawqyar mrtaq-euq gar khawf yahawsav, zaqdeuq sanqbof jawr poeq khawf parya pov-eu mae. Gar heudeuq taeq-eu baqdanae tiqjeq-aq, saqlaq ghaq Jarlif gui-eu jaw-eu aryamq khawf maqjav, jawrnan khawf keuvlar, myawqyar mr-eu ghaqdoer khawf doer-eu mirnae, nyiq jeq tiqjeq, saqlaq Jarlif gui jaw-eu aryamq maqjav mirnae, maeq-eu jeq maqjav-a. Maeq-eu jeq maqjav mirnae, kharngeur-eu jeq maeq-eu mirnae, puqyaq saqlaq aqjeq maeq-eu maqsiq laer dawqghof pardov lar-eu mae. Smr jeq tiqjeq, saqlaq ghaq Jarlif lafkhoer-euq dawqtsuif naf-eu maqmaeq dovlef nya-eu mirnae, Kalizaq deuq jaceuq taef-aer yashuv-eu mae. Teumirnae, Kalizaq armur maqhuiq maqmanr lar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu saqlaq-anr Kalizaq armur tiqbyan ni maqcu nya-eu baqdanae, saqlaq-euq khavbaev yawkan mirnae teulof-aer pyeuf-eu mae. Jarlif lafkhoer aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav khawr-eu pyurshuir-euq zaqkhav, nyiq ghaq-euq zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya-a laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Kalizaq armur lafkhoer saqlaq-anr nae maqaer, armur nae maqaer, garkawv yawmyaq jeq javlar nya dovlar nya mae. Aerkhawf, yawqghaq navluf gmler gmler-aer, garkawv khar dovlar ngae, lavsaq nar lavbyov nya mae. Aerkhawf, Kalizaq armur lafkhoer dovlar-euq maq lavbyov nya-eu jeq-aq, saqlaq nae mrlaeq-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu saqlaq aryaer huiq-eu tiq ghaq mae. Tiqjeq-aq, arlawr tiq mawr-euq uqduq-anr dur mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, hobir tiqkar-anr karluf-eu hobir karsanr tiq ghaq-anr dur mae. Smr jeq tiqjeq-aq, dawrcoeni ghae-eu darja daeqkanq-anr dur mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, maeqhu paw canmaeq luf-eu arkar karma tiq mawr-anr dur-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, pu tiq pu huiqlar ni-euq gharduq sheuqghae-eu pu aqyuif tiq ghaq-anr dur mae. Kof jeq tiqjeq-aq, mirkhanq khoertav uvlanr luf-eu aqyuif tiq ghaq-anr dur mae. Teumirnae, saqlaq geuf-eu tiq ghaq-eu gar-aq, yawnyir mir-a lor. Yawqha pyeufluf-eu jeq-anr maqsiq duq-eu saqlaq deuq, yawqha aqjeq pyeufluf te laer maqsiq duq nar, ngaq-euq gar aqjeq ta laer maqsiq nya. Teugar durni, Kalizaq deuq khawf, yawqha pyeufluf-eu jeq-anr yasiq nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, javghaq nya-awr nargawr lavsav-eu geuf-eu deuq, yawqha pyeufluf-eu jeq yawqha maqsiq nya nar, arnavni yaguv-eu nargawr tiqjeq nargar javghaq tiqjeq bif-awr, javghaq tiqjeq cawv nar, maqlaeq-ir-a lor. Daqnoq darhar geufluf-eu deuq, yawqha pyeufluf-eu yawqha maqsiq nya nar, arnavni suqsaq lar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heudeuq dawqtawvluf sheuqghae-eu saqlaq-anr maqaer, Kalizaq armur tiq ghaq sar-ir tiq ghaq-anr maqaer taf mae. Saqlaq deuq khawf, yawqha-euq gar yawqha ya ghovshaw nya. Kalizaq tiq ghaq sar-ir tiq ghaq khawf, yawqha-euq gar yawqha yawmuiq-aer ya ghovshaw nya mae. Mrpaq-aer ghae-eu gar yamr, bafpaq pipaq-aer ghae-eu gar keuvlar nar, yabaf yapir-awr yamr yashar mae. Tsawrhaq tiq ghaq taef-aer yamaf mrcoer ngae, tiq ghaq taef-aer nymrma maqtsov nya-a. Tiq ghaq khov pyaef geuf, tiq ghaq khov tov geuf laer mr-awr shar-awr, teulof-aer ghovshaw-awr daefdav mrdav lef-eu lafkhoer, Kalizaq deuq huiqlar manrlar nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, zir maqdamq naeq ni geufluf-eu saqlaq deuq pyurshuir baqdanae tiqjeq mrdzaq-eu maqnoeq dov coer-aer, tiq ghaq-iq geuf-eu maqjawr nga laer geufdan tawq gar nae geuf pyeuf ghae-eu mae. Tiq ghaq-iq geuf-eu maqjawr nga laer geufdan tawq gar nae geuf pyeuf ghae-eu maeqnan paw noeqdov lar-awr, zir damq-awr mr nar yawmuiq taef-a. Aerkhawf, uqcif aqjox-aer bicif le paq nga laer taef-aer noeq-awr mrluf-eu saqlaq tiqpav na deuq khawf jawr-eu mae. Zir maqdamq-eu saqlaq deuq yawawq awq laer aernar, Miqyaer nae maqkur-euq gar yawqhar yawqha kur-awr geufluf-eu saqlaq deuq-anr aer-eu mae. Saqlaq geuf-eu khawf, maqjan lanq maqpov lanq-eu mirnae teulof-aer pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saqlaq deuq-aq, Miqyaer dawqkawq jawrjir-euq maqbaw-a. Jar yawshuif dzaqpar-eu lof-aer, janlanq-eu gharduq shir ngae keuvni yajawr-eu gar mae. Yawqbyawr navluf jar tiqjeq taef-aer dzaq nar maqkuir-aq. Teugar durni, saqlaq yawqjawr navluf tiqjeq taef-aer maeqnaeq nar, Kalizaq armur maqnarhaq mawf-a. Yawqjawr navluf yawshuif yalaeqhmq par mae. Yawsar sar laer mr-awq nar, yawkawr kawr laer maqjir-a. Ghaqkhaer yawhuiq 20, yawnyir 19, 31, yawhuiq 20, yawnyir 19, 31 lafkhoer hawsher. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, uqcif nanrghanr maqaer, maqnaq ni, myavbir juni, smrkhof byanni maeqnaeq-eu ma laer aer-eu mae. Teugar durni, saqlaq deuq-or, Kalizaq armur-anr guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq laeqhmq-eu naqliq armyav laf laeqhmq le laer, Kalizaq armur-anr guiqlanq dawqmaeq-eu gharduq laeqhmq-eu naqliq armyav laf laeqhmq le. Tiqjaw lafkhoer guiqlanq dawq armyav pov maeq le. Nawq-euq yawryaq jaqdaev luf mae lor. Ghaqkhaer yawhuiq 20 yawnyir 28, yawhuiq 20 yawnyir 28-anr hawsher. Teu-aq, Kalizaq armur-anr bosav-eu deuq-anr taf-eu mae. Uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Nawr maqmr nar, Kalizaq deuq maqhuiq maqmanr lar-a. Par mr-euq khawf, iqbax-anr jeqhuq maqsaef nar, par mr-euq khawf maqhuiq lar nya-a. Iqbax khoer nae yabi saefdzae-eu mae. Iqbax khoer-aq, nargawr mae. Nargawr anr-eu tsawrhaq maq lavsav nar, laqkhaq caer-eu jeq maqjav, huiqlar manrlar-eu jeq khawf maqpar jav mae. Shir-eu jeq-anr lofluf-eu taefmae. Kalizaq armur ghae teugar dur-eu mae. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae, mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma. Ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav. Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.